Nyob zoo peb tsoom phooj ywg, ces hnub no kuv yuav lug muab ib yam cov tshuaj qha rau peb sawv daws paub. Ces cov no yog tshuaj kho qaib mob na, cov no yog tshuaj kho qaib mob os. Ces qaib mob ces peb kuj muaj ntau ntau yam tshuaj coj los kho thiab, tab sis mas qee zaug mas nws kuj tsis haum. Ces kuv yuav muab cov no coj los qhia rau peb sawv daws. Qee zaug peb cov qaib uas peb nyiam nyiam ntawd nws noj tag nws ho yuav zoo thiab. Ces cov no yog cov txhua, muaj ntau yam hu na, ces ntawm kuv ces kuv tso paub nws lub npe tias txhua, lossis muaj tej cov neeb mas nws kuj ua txhua, txhua lossis txhua thiab no na. Ces cov no kuj zoo rau tej hom qaib mob. Ces nws tus kav ces nws kheej kheej, yav nram no ces nws kheej kheej thiab, yav pem no ces nws pliab pliab, tsis kheej tsis khoob qhov li, ces nws pliab pliab li. Ces peb muaj qaib mob no ces peb pom qhov twg muaj cov txhua no no los peb ho mus de coj los muab txiav pob pob taub li, kom tus qaib nqos tau li. Ces peb muab tus qaib coj los tso nws lub qhov ncauj thiab coj mus tso rau hauv nws lub qhov pa kom tub tub kom nws nti tsis tau tawm ces kom nws nqos mus. Ces qee zaus ntshe nws tej zaum nws yuav noj tag nws yuav zoo thiab. Ces muaj ntau ntau yam mob ces muaj ntau ntau yam tshuaj thiab, tab sis mas kuv tsis paub ntau, ces kuv tsuas paub hom no kuv kuj tau pub ob peb zaug nws kuj zoo lawm thiab, ces kuv thiaj li muab tso rau ntawm no peb sawv daws tau saib. Ces peb cov qaib peb nyiam nyiam ho yog peb nrhiav tsis tau tswv yim lawm no ces peb lam muab cov niag txhua no coj los pub rau saib nws puas yuav zoo. Ces kuv tsuas qhia ib me ntsis li no rau peb sawv daws tau paub xwb na. Ces nyob zoo ib tsoom sawv daws, ces mam sib ntsib dua.